Salam alaikum les amis, ça va? J'espère que tout le monde va bien. Re-bienvenue des testeurs. On s'excuse, je sais que ça fait un moment ما بقيناش درنا حتى شي حاجه مده طويله مي كلشي عارف بما كان البروبليم تاع الكونفينمون مع الكورونا فيروس. دايوغ مازال كاين الفيروس، حداو راسكم حداو راسكم حداو راسكم. وهاني رجعت بلوتو احنا رجعنا دونك غنخلي لك بلاصتك سي شو زربيليا ها دونك رجعنا. رجعتي غدير بوحدك غتخدم بوحدك زعما امبوسيبل، خدم بوحدي امبوسيبل. دابا داخلين في سلسله جداده نتوما غادي تفهموا ان شاء الله. نبداو بعدا بالسلسله ديال اليوم اللي بغينا نديرو شكون الرابح. شكون الرابح؟ فوالا هذه ابيزود الاولى كنشوفوا مثلا تيب ماكدونالد كويك برجر بيتزا هذا وكنكومباريو ما بيناتهم كنعطيو تقييم مبدئي من وجهه نظرنا حنايا على حساب الفلوس على حساب لا كاليتي على حساب بزاف ديال الربح. شكون رابح تحدي العمليه؟ حيت اليوم معنا نيت جوج ديال العمليه. دونك اجوردي سا سرا لو ماكدونالد VS le Quick. Donc McDonald's VS le Quick avec les deux sandwichs qui conservent Big Tasty ديال McDonald's اللي كلنا تنعرفوا مع le maxi tasty ديال le maxi tasty ديال le Quick. Voilà donc voilà on va faire la commande tout de suite. Donc voilà, donc la commande d'Ala Hicham, il a commandé un Quick ou un McDonald's. On est en train d'attendre d'ailleurs. En attendant ما تبخلوش علينا بدير لايك Merci. صابوني بزاف دونك فرقعوا داك الكونتور بالبلوها فرقعوا مزيان لي لايك اي سورتو لي زابوني. دار هشام واحد حيت هو يسوكيب دو تو سكي تكنيك في لاشين ولقى بما البورسونتاج 83% ديال لي تاع لي نون ابوني 83% تاع المشاهدات من الناس اللي ما ابونيش. ابوني. دونك الدراري كنضربوا شويه ديال التماره كنبريباريو بزاف ولعيبات الا عجبكم ما خسرتوا والو فوالا داك البوطون روج activer la cloche. Ça va nous aider beaucoup et ça nous fera vraiment plaisir. Ça nous encouragera quand pas possible. حنا كنحاولوا نديروا ان ايفور باش نقدموا لكم شي محتوى اللي يكون زوين. نبقاو نتسناو بزاف. مي نو حنا كنتسناو 3 2 2 1 اي فوالا. فوالا جات لا كوموند. ماكدونالدز VS الكويك. دونك قبل من كل شيء ما تنساوش هاد الظروف اللي فيها حنا قبل ما نقيسوا اي حاجه. وي ما تنساوش نعقموا يدينا. Donc McDonald's, tout le monde sait, le Big Tasty. Voilà. Par contre, ils sont presque pareils sur l'emballage, on regarde la couleur bien sûr, le design. Okay. C'est la même chose. Les frites. Bismillah. Alors la première différence, bien visible sur le pain. Donc elle a pain sésame. Elle a pain normal, عادي. ماشي ما brioche هذا. Je pense que qu'il y a une petite différence حتى في la taille. Qui est bien encore plus grand. Voilà exactement. Tasty ديال McDonald's كبر من ديال Quick. Exactement. نحلو نشوفو. Donc bon, je sais pas si vous voyez ou pas. La sauce. Là la différence. Montre-moi chauffe. Voilà, donc il y a plus de sauce sur le Tasty McDo. McDo, attention le Quick, McDo qui marque les points pour l'instant. Plus de fromage de McDo. Et ben, donc visuellement, pour l'instant, le premier point, il va au McDonald's. نعطي حتى انا للماكدونالد. قبل ما نبداو التقييم ديالنا في هذا الشيء هذا ما فيها باس نقولوا للناس les coûts ديال كل واحد فيهم. Ah oui, faut pas oublier le prix. Donc هذا le Big Tasty, le menu Maxi Best of كامل, il coûte 69. Donc sur le Steam le Big Tasty Maxi Best of. Le menu Best of 60. كل شيء. عند الكويك 65 درهم. 4 درهم de différence. McDonald's un peu plus cher. غادي نشوفوا اسكو سا de toute façon c'est pas une grande différence. واخا ملي نشوفوا اسكو سا سامبلي واش هادشي هذا كيبان في لي غو في لي ساندويتش بزاف ديال الحوايج. فوالا هشام نص. دونك ها هي باينه لا ديفيرونس ديجا هنا. عطيني النص من عندي. نص الكبيره. فوالا سلموا ستيلين لو ماكس تيستي. وهذا لو بيج تيستي. bien sûr le big tasty عندي هشام كاينه une différence c'est vrai. Même on dirait que الكفته اللي عندهم هما elle pèse plus lourd كيما les frites. les frites. دونك نقطة
اخرى. كل صراحه الماكدونالد deuxième point 2-0 jusqu'à présent. 0. Après, on a une note moyenne. Ça va. اوكي دونك باش غتبدا غادي نبدا بال allez quick. واخا مقسوم من النص ما فيها باس كما كنقول دائما Comme d'habitude. مقلوب. Style Hicham. Alors, ما نشفش لافي كليون عادي. ما نشفش حسيت بلاصوص لو جو قريب للبيك تيستي حيت انا هذا ديال الكويك قريب للبيك تيستي مي بحال الا قلتي بور موا ناقصه شي حاجه بارابور حيت انا مولف تناكل البيك تيستي دونك لا سي لا بروميير فوا اللي غناكل ديال ماكسي ولا ماكس تيستي. موين fromage salade فوالا فروماج شيدار سالاد طوماط. c'est tout et steak. Toi? انا جو تروف كو هذا بون انا جو كوني لو بيك تيستي مزيان جو تروف كو هذا ماشي فريمون قريب ما كاينه واحد لو غود اسيد شويه طالع دونك كاين لو غود حامض ان بو برونونسي هنايا في هذا ديال لو كويك ابار سا لا كومبوزيسيون اون ميم انا بيرسونيلمون بانت لي شويه الي ديكومبوزي كاملو لو ستيك صغر شويه. Toi, tu as la tomate. Là, j'ai pas de tomate ici, mais bon, c'est normal. Parce دونك que فوالا c'était دونك دوكو كانت غير 4 طوماط. Voilà, on a quand même assez de. وكونت الا شفنا في النص الاخر عندي اون طوماط هنا. وعندي une tomate هنا. Ça, c'est pour le big لو tasty. بيك تيستي دونك فوالا مازال ما كملناش وهاد لا بارتي باش نشوفوا شكون اللي غياخذ لا نوت فينال تاع لو ساندويتش. فوالا اكزاكتومون. Donc, on passe au big tasty. ندوزو للثاني. Big tasty, comme d'habitude, quand des chiens un cas. Non, un cas. Tasty, ça change pas, c'est le tasty. Mais franchement, ما غاديش نشرح بزاف. كاينه une différence. Non, je Pour fais moi, déjà la différence. كاينه une différence. Le goût déjà, le goût. Ouais, le goût. Partir la combinaison ma belle fromage ou la sauce, Ouais. elle est meilleure que le tasty que le maxi tasty. Ah ouais. Ouais. Pour moi. Ok, bah je vais انا غادي نشرح لك علاش. دونك ديجا دو 1 هذا ديال البيك تيسي لي ان بو اوسي غادي غير اوسي نطلعوا شي شويه بالابزار. ما عرفتش حسيتي بالغو ديال الابزار حاضر هنايا. Il y a plus de goût de fumée, donc à mon avis غيكون sur une base de barbecue. Tout à fait raison. اللحم en soi donc عندي peut-être un assaisonnement مزيان. و on sent plus هذاك انا pour moi donc la sauce elle est beaucoup plus présente هنا la sauce حاضره اكثر. OK donc plus de fromage donc il y a un double fromage هنا. Donc voilà, c'est pour ça que tu as plus de différence en fait. C'est pour ça que j'ai senti le fromage encore mieux que le maxi tasty. Apparemment le quick c'est notre avis c'est l'avis تاع la chaîne de Vicky Tester mais Voilà ça n'applique واحد القضيه لا في ديالنا هذا الشيء هذا رايي الشخصي ديالنا حنايا. c'est vrai mais Après que d'autres gens ils peuvent aimer هذا على هذا ça dépend الاذواق ديال الناس. OK donc McDonald's tu as gagné. ماكدونالد راه بحال بحال. Quick peut-être d'autres sandwichs parce que de toute façon c'est la première épisode donc يقدروا يكونوا d'autres sandwichs les quick effectivement يقدروا يكون فايت en tout cas les frites c'est les mêmes donc certainement ما عمرهم ما غادي يفوتوا parce que sans بلا ما نفكر بزاف les frites ديال ماكدونالد ماكدو سي لي ميور ما عرفتش واقع مي سي لي ميور. c'est les meilleurs. مازال السلسله ديال شكون الرابح مازال يمكن الكويك ياخذ لا ريفونش ديالو. Oui peut-être d'autres sandwichs d'ailleurs خلونا في les commentaires il a عندكم des propositions تاع d'autres sandwichs ولا بلايص اخرين اي حاجه اللي بالكم c'est vous qui choisissez لا بات لكم شي حاجه ولا شي ساندويتش ولا شي بلاصه بغيتو نديروا لها على كومباريزون مرحبا. Exactement. Une composition de sandwich بغيتونا نقارنوا مع بعضياتهم. Laissez-nous ça dans les commentaires. Exact. وحنايا on se fera un plaisir de les Un grand plaisir de se faire livrer ici chez nous et faire la comparaison. نتوما غير شجعونا Donc like partagez si vous voulez et surtout les non abonnés 10000 لايك ان شاء الله في هذه الفيديو ما تحشمونيش ها. انا جندي 10000 ابوني. 10000 abonnés pourquoi pas. Le plus important vous êtes très fort donc je sais que ما غريباش عليكم تقدروا توصلونا ل 10000 abonnés facilement. N'hésitez surtout pas, on vous aime beaucoup. Je vous dis une chose في المغرب on est les seuls اللي كنديروا هذا qui كيديروا هذا الكونسيبت تاع الكومباريزون. Voilà donc les amis la moyenne pour moi ça sera une note moyenne
Bon, on va rester sur 8, une moyenne pour moi de 8. McDonald's vs 6,5 le Quick. Pour moi. Pour Hicham, Pour moi, ça sera un 8 sur 5, ou la 8,5 pour McDo et un 6 pour Quick. ok, bah voilà, donc c'est la note moyenne, t'as le client normal et t'as hein, Les chefs, dégustateurs. le dégusteur un peu professionnel. Avant de finir, Aziz, il a aussi mon 10,000 abonnés, 10,000 likes, qu'est-ce que tu proposes? Bah écoute, شنو غندير لهم؟ 10,000 لايك نديروا لهم لي بغاو لي بغاو اي حاجه بغيتو نديروها نديروها Le restaurant préféré ديالكم, le menu كامل. كيما كان لو ريستورون كيما بغا يكون سناك فاست فود ريستورون اي لو منيو دونك اللي غيبان لينا بزاف في الكومونتير, نديرو دي ستاتيستيك, اللي غيبان لنا بزاف في الكومونتير, le menu كاملو à 10,000 likes, on vous promet, on va le faire, et à 10,000 اقبلوا abonnés. التحدي اقبلوا التحدي. أقبلوا التحدي. Sur ce les amis, merci infiniment d'être restés jusqu'à la fin. شكرا لكم بزاف عاوتاني سمحوا لينا حيت هاد لا بيريود غبنا عليكم. On compte vraiment sur vous. On va pas lâcher. حنا كاينين كنا قلنا لكم بما حنا كاينين et voilà on est en train de le prouver. وغادي نبقاو معكم ان شاء الله. Il y a encore plein de trucs à faire, plein de nouveautés, plein de coins à visiter et surtout plein de comparaisons avec Hicham. Re-bienvenue. ميرسي حبيبي. ما تنساوش خليكم في داركم, خذوا الحذر ديالكم, الوقايه التامه. تعقيم ديما التعقيم. السلام عليكم, تكونوا بصحه. Ciao.